tikulandireni ndi manja awiri mpulogalamu inanso ya nzika yotsogola ndi NRB imene ndi program imene imakufikani lachiwiri lilonse pa wireless komanso pa kanema ya Zodiac osewala ndithu pa Zodiac online. Nkhani yake yakulu ndi yakuti timvetsetse bwinobwino ntchito za bungwe limene lona zakalembera la National Registration Bureau. Iyi ndi program yathu ya chiwiri. Program yathu yoyamba tinakambiranapo ndithu nkhani zingapo zimene tikumbutsane komanso kunali mauthenga ochuluka kobasa amene anabwera kuchokera kwa amene amatsatira zokambirana zimenezi pa wireless komanso pa kanema, ndipo lero tili panonso kuti ndithu tikambirane nkhani zikuluzikulu. Makamaka lero nkhani yakulu imene tikhale tikukambirana ndi yokhuza kalembera wakubadwa uja timati birth registration komanso kalembera uja wa imfa death registration. Funika timvetsetse kuti kodi tikamakamba zimenezi kwenikweni tikuti chani, ndondomeko yake imakhala yotani. Ndi nthawi ndi nthawi timakupemphani kuti ngati muli ndi ndemanga mutha kutitumizira ndemanga zimenezo. Namba yathu ndi 0991158841 0991158841. Ine ndine Chance Mozabanda koma mpulogalamu uyi sindili ndekha. Poyamba ndimafuna ndalandire Janet Kuleya, iwowa ndi Civic Education Officer ku National Registration Bureau, mmodzi mwa akuluakulu amene amaona zophunzitsa anthu ku National Registration Bureau. Tikulandireni ndi manja awiri. Sikomawambiri. Komanso tinda Patricia Ntenje, iwowa ndi mmodzi mwa akuluakulu amene amayang'anira kalembera ku National Registration Bureau, Principal Registration Officer. Tikulandireni ndi manja awiri. Sikomawambiri. Kwambiri penipeni Kuleya, mwina mungoti kumbutsako program yathu yambirira ija nkhani zikuluzikulu zimene tinakambirana. Chabwino. Paja momwe timachita program imeneyi tinabwera ndi nkhani yokuti NRB akuchita kalembera wapadera, kalembera amene tikumuti mop up registration. Kalembera ameneyu cholinga chake ndi chokuti anthu amene anakanika kulembetsa mbuyomo nkhani ya chiphaso cha unzika tiwapeze ndithu ma centers ochulukirapo kuti nawonso apeze mpata olembetsa chiphaso cha unzika. Ndi nkhani imene tinabwera nayo mbuyomu ya mop up registration. Komanso tinabwera ndi nkhani ija yokuti NRB atulusa ziphaso zochulukirapo zokwana 1.8 million zimene zikhale zikugawidwa ma centers omwe aja mop up registration. Panopa just an update pa nkhani imeneyo ndiyokuti ziphaso zija zafika ma district athu onse kuyambira ku Nsanje mpaka ku Chitipa. Ndiye kuti tikhala tikugawa ndithu ma centers momwe muja mmene anthu analembetsera chiphaso mmenemo ndi mmene azilandira ziphaso zawo. Yetu ndi nkhani imene tinabwera nayo dzulo, not dzulo but progress sabata ziwiri zapitazo programu ya mbuyo mu nkhani yake inali imeneyo. Komano lero tufuna tidziwitse anthu kuti NRB samangochita ziphaso za unzika zokha yayi, amachita so birth registration, amachita so death registration, kapena kuti kalembera wakubadwa ndi kalembera wa imfa. Komanso pompano akhala kuyamba imene tikuti marriage registration. Ndithu nkhani ndi imeneyo. Tiyambe nkhani imeneyi makamaka ya kalembera wakubadwayi. Ndi nkhani ndithu imene ndikukhulupirira ndithu kuti ambiri mwa ife mwina ndi achilendo kwambiri, mwina kungoimva pang'ono komano tifotokozereni kuti birth registration kapena titi kalembera wakubadwayi amayenda bwanji, ndondomeko yake imakhala yotani. Tiyambe Ntenje. Zikomo kwambiri. Kalembera wakubadwa anayamba chaka cha 2015 chifukwa zimapezekana anthu ambiri akabwera ku office kwathu apanga za ID amatha kudabwa kuona kuti kodi kunonso mapanga kani za kalembera wakubadwa. Anayamba 2015 andi cholinga cha kalembera amene monga tikudziwa kuti NRB inapasidwa mphamvu yolemba Malawi wina aliyense, tikuyambira mwana amene wangobadwa kumene kufikira munthu wankulu. Tikanena za ID tikuyambira zaka 16 kupita above. Komano kalembera wakubadwa timafuna kuti mwana amene wangobadwa mchipatala akangobadwa akuyeneka kuti alembedwe, boma lithe kudziwa kunena kuti kunchewu kwabadwa mwana, ndipo mwanayo akabadwa apasidwe dzina kuti aziwike kuti kwabadwa mwana akuziwika ndi dzina lakuti. Ndi cholinga cha kalembera wakubadwa ndi chimenecho, ndikuti boma lizitha kukhala ndi chiwerengero bwinobwino kumadziwa kuti Malawi muno mukubadwa ana otere, ku Karonga kubadwa ana mwakuti pa tsiku, kandi ku Chitipa kandi ku Nsanje ku Mchinji namba ya ana yomwe kubadwa ndi otere. Ndi kalembera amene yamathandizira mu zinthu zimenezozo. Kumbali ya ndondomeko yake imayenda bwanji kuti
mwana afike ndithu kuti walembedwa ali wapeza ndithu chitupa chimene chakalembera kubadwa? Zimene okay, kalembera isina ngamayambira kuchipatala kuti mwana wabadwa kumene kuchipatala kuja amamulemba kuchipatala kuja kunayikidwa mafomu timati NR8 ndi national registration ngati form number 8 pachidule timangoti NR8 fomu imene makolo a mwana amayeneka kuti ayifire alembepo maina a mwana alembepo asonyezo kuti mwana ndi wamkazi kapena ndi wamamuna nanga maina a makolo ake kuyambira amayi abambo ndipo makolowa ndochokera dera lakoti. Fomu imene ija akayifira zimatengera amene chipatalacho chikuganiza kuti ifeyo kodi fomu iyi ayifira pa stage yanji, koma zimayeneka kuti mwana akabadwa adakali kuleba komwe kuja alembedwe, akangobadwa alembedwe kusonyeza kuti wabadwa ndi moyo alembedwe. Akalembedwa fomu ija ikafiridwa ndeti pamakhala nthawi mafomu aja amazatengedwa ausamene afiridwa aja ndikupita nawo ku ofesi ya NRB yomwe ili pa district and kumene kuja mafomu amakalowetsedwa. Koma pali zipatala zina muli tima machine timenenso tinayikidwa, tima machine timeneto amalowesa pati ni data entry clerks amene amalowesa information yonse ija pa machine paja, koma timalumikizana neto ya chipatala office yathu ya ku district komanso kulikulu ku headquarters timatha kuona information kuti mwali wa record yakuti and cholinga choilowetsa record ija kuti nthawi yoprinta ma certificate ikakwana birth certificate ya mwana ikweneka kuti iprintidwe ndipo kholo athe kutenga chiphaso chakubadwa chimenecho. Kumanoti ndi chipatala china monga ngati kubwaira zonse zikumachitika konko kupa Bwaira hospital mwana akabadwa ikulowesedwa asana achitidwe akakuchitidwa discharge akupita ku office ya NRB certificate ukaprintidwa mai akamapita ndi mwana akupita atanyamula certificate yake kunchinjiso zikuchitikaso zoterozo ndithu. Pali nkhani ndithu mwina ziwiri zitatu zimene mafuna kuti ndimvetsetse. Yoyambirira ndondomeko imeneyi ndiyolipira kuchipatala kuchamene kuti alipirika ngachero? Ayi, kalembera wakubadwa ndi waulere. Ukakauti mai akuyembekezera amaphunzitsidwa ndithu kuti niwe mukuyembekezeramo mukuyenera musankhe mayina, dzina la mwana yakakhala muna, dzina la mwana yakakhala wamkazi. Ndi mwana uja akabadwa amangobwera ndi fomu ndithu anesi ndi kuzalemba samalipiritsa kena kalikonse. Olonso ana amene abadwira kumudzi kuti sanakwanitse kupita ku chipatala timalembaso kumene kuja mfumu anaphunzitsidwa nawonso amachita kalembera amene mwaulere. Amene amalipira ndi okhawa amene ali akuluakulu koma akufuna atakhala ndi birth certificate ndiye kuti apitirira zaka 16 koma ukapangisa birth certificate kugwisa ntchito chiphaso chawo chaunzika imeneyo timati on demand registration. Imeneyo ndi imene amapereka 2000 kwacha kuyolipidwa kwa treasury kashiya, koma awawa mwana amene wabadwira kumene ndi zaulere ndithu. Mdziko muno tili ndi anthu amene amachokera mayiko akunja, ena achokera ku Zambia, achokera kuti koma ali ndi mphatso ya mwana atha kulembetsanso. Kalembera wa kubadwa timalembetsa wina aliyense zosatengera kuti wa mwanayo ndi wa dziko lino kapena ayi. Pamakhala kusiyana kokuti mwana amene makolo ake si Amalawi pa birth certificate pake sipamakhala ID number. Mwana akakhala kuti mai yake ndi Amalawi bambo ake ndi Amalawi, mwana uja timampatsiratu ID number. Ndiye kuti ameneyo walowa mukaundula wachipuwazi waunzika akamaza fika saka 16 azabweresa birth certificate yake kuzapangisa chiphaso cha unzika. Komano mwana amene makolo ake saku Malawi amalandira birth certificate ibe chifukwa timakhala tikutsimikiza kuti mwana ayo wabadwa. Chimozimozi anthu amene ali Amalawi akakhala kuti ali dziko lina koma mwana wabadwira kumeneko amalandira birth certificate ya dziko limenelo koma simapatsa unzika iyayi. Birth certificate imangoonetsa kuti munthu yidi wabadwa mu dziko muno. Unafuna kuzapo nkhani ya
mafumu kapati tikumudzi tikuziwa kuti ndithu kuti kufikira lero pamene tikuyambirana pano siwonse amene ana awo ndithu amabadwira ku chipatala. Mafuna kuti tifotokozere ndithu ayi pakuti timvetsetse bwino ndondomeko ya kumudzi imayenda bwanji. Kukakhala kumudzi kungoti masiku ano boma likulimbikitsabe kuti zimayi kakhala oyembekezera azipita ku chipatala. Andi pali mafumu ena anayika ndithu ndondomeko zawo zimene amazitsata kuti munthu ngati mzimayi achilire pakhomo ukhala mlandu mwina alipire mbuzi kalipire chazimatengera ndi madera komano ngati ifeyo abungu la NRB tinakhazikisabe kunena kuti pena zimachitikabe kuti mwana zavuta ndithu wabadwira kumudzi. Mafumu anapasidwa mafumu ndi manena aja NR8A akumudzi amatchedwa A ndicho lingachonena kusonyeza kuti ndi a community birth registration. Ndoti mwana akabadwa kholo likuyeneka kupita kwa mfumu kanena kuti ife ndi mphatso ya mwana ndiye amapasa fomu ija akaifirafira imakhalanso kwa mfumu kokuja. Ndoti kena kufeso NRB timazaenda kutolera mafomu athu aja ndikachita capture information ija pa district level sinanga ndikuti madera kumudzi sinaike machine athu bwinobwino kuti tidzitha kupangira zilowesedwera pompo koma mwina mtsogolo muzitha kuyamba ndiye ndimene zimakhalira ndiye tikalowetsa information ija ma birth certificate ndikuti amaprintidwa imene ndi timanena kuti village wise poprinta form birth certificate tiprinte village wise ndi timakaperekedwa so kuti kwa mfumu imakafikira kwa adiye amene kuti akapereke kwa mfumu kumene kuli makolo a mwana aja kuti akathe kutenga chiphaso chawo cha mwana chakubadwa. Ntchito imene imafotokoza kuti inayamba 2015 ngati ndamva bwinobwino kwa ife amene tinabadwa 2015 isanakwane ife ndondomeko imene inde kuti basi inatiponya sina kuphonye kungoti sinangakumayi kuti ngati zinthu zinakhala ngati zinamba mwa vice versa. Chiphaso choyambirira chimene munthu umayeneka kutenga ndi chiphaso chakubadwa kena kutenge chiphaso cha unzika. Chifukwa chiphaso cha unzika tikaonesesa ndoti mwana akakwanisa zaka 16 akatenga chiphaso cha unzika koma chiphaso chakubadwa mwana akangobadwa nthawi yomweyo akuyeneka kuti alembetsedwe. Malamulo athunso amanena tikawerenga malawi constitution kuti mwana akuyeneka kuti akabadwa alembetsedwe kuti adziwike ndi dzina komanso tikatengera malamulo a dziko lonse lapansi okhuza za maufulu ana limakambanso kuti mwana akabadwa alembetsedwe. Koma kunoko mwina pa zifukwa zina sitinathe kutero koma mwana akangobadwa alembetsedwe. Ndi amene anaphonyana tilekezo kubadwa ka before 2015 mwayi umene wali nawo anafotokozanso kale Janet ndimene timanena tikalembera wanthu ngati anthu onena ati anabadwa after kukhazikitsa on demand ija ndimene komanso pena zimathika kuti ngakhale lamulo lathu limanena kuti mwana amene wabadwira ku chipatala akakhala kuti nthawi chipatala ija sanalembese amapasidwa 6 weeks timapereka period ya 6 weeks. Period ya 6 weeks ija ikatha ndeta akamapita ku office imakalowa ngati on demand koma makalipira ndimene zimakhalira. Ndeti kwina aliyense amene akulembesa kuti wanabadwa kalekale ndithu akuyeneka wabadwa chaka chino koma mujeni wabwera ku office kwathu mochedwa amene alipirabe kangodusa period ya 6 weeks. Ndiye timafuna kunena kuti mwana akakubadwa alembesedwe kwa amene afuna ziphaso zakubadwaso aliwo masuka kubwera ku office ya NRB ina iliyonse imene ali nayo pafupi ya ma district kuti akalembetse. Mongonjezera paliso ndondomeko imene boma lakhazikisa nanga sipaja NRB inalemba anthu 8 million 2017 paufika pano anthu akukwana almost 10 million amene ali ndi ziphaso za unzika. Ndiye kuti pali anthu 10 million tikuwadziwa ali mu national register, pali ana amene akhala akubadwa zaka izizi aliso mu national register, koma ana awo amene ali amene ali nabadwa before 2015 koma sanakwanise zaka 16 pali ngati kagapo pamenepa pachitika national birth registration exercise. Ndiye kuti boma lizungulira Malawi yense ndikupereka ma birth certificate kulemba kalembera wa kubadwa kwa ana amene wawa mwaulere. Ndiye kuti tifuna kuti ana onse Malawi muno azikhala ndi birth certificate, akafika zaka 16 azabwesa birth certificate ija kuzapangisa cha unzika. Tili program ya nzika yotsogola ndi NRB. Lero tukambirana nkhani ya kalembera wakubadwa komanso wa imfa komanso ndithu wa banja. Ena nkomafunsa ndithu kodi
tikamati birth registration kapena kalembera wakubadwa ayi kufunika kwake ndi utani? Chabwino ndikhoza kuyambiramo kenako amadamu aonjezera. Kufunikira kwa birth certificate ndiko kuti koyamba mwana uja mmakhala muzindikira. Mwana akabadwa timati ndi ufulu wake kumpasa dzina kuti azidziwika kuti mwana uyu dzina lake ndi ili. Komanso ife tunena kuti dzinalo tisangompatsa iyayi koma dzinalo boma lidziwe kuti mwana uja wabadwa. Ndipo pamakhala ngati pali umboni okhazikika kuti mwanayu wabadwa, makumayi ake ndi awa, bambo ake ndi awa, komanso wabadwa tsiku ili. Chiphaso chakubadwa amachigwiritsa ntchito moyo wake wonse chifukwa chokuti amazaonetsa ngati umboni kuti inedi ndinabadwa tsiku ili, birth certificate yanga ndi iyi. Komanso chimamulumikiza ndi makolo ake kuti mwana akufuna mwina makolo amwalira akufuna apeze chuma cha makolo aja, amayuza birth certificate ngati umboni wokuti amene ajadi ni makolo anga, onani birth certificate iyi. Monga omwe tuzira siyana onse amene abadwa mbanja, ana ena akubadwa koma makolo osanakwatirani. Birth certificate ndi imene imalumikizitsa kuti mwana uyuyu bambo wake ndi awa, mayi ake ndi awa. Zimathandiza ndithu, komanso dziko limapindula ku birth certificate. Madamu akhoza kulongosola kumbali imeneyo. Dziko limapindula motani mwina ndifunso limene anthu angathe kufunsa. Limapindula ifoti boma limadziwa nambala ya ana amene akubadwa mu dziko komanso ku district, ngakhale mwina kumadera ena ngati tikatengera kuti mwina chigawo cha district imeneyo. Komanso boma unduna wa zamaphunziro umatha kuona kuti ndimene ana akubadwira ndeti ife mwina tiyembekezere mwina konjezera ku ma school block angapo madera awa akumene kuonesa kuti kuli population ana akubadwa kwambiri. Komanso achipatala zimathandizira akamapanga maplani yawo mwina ogula mankhwala ana ologula makatemera ana azitha kuona kunena kuti ndi ana amene akubadwiramo maplani athu akhale motere tithe kugula zinthu izi zimene zizatithandizire kuti ziyathandize ana amene akubadwawa. Komanso boma limathandizidwa kuti mwana uja akabadwa ali ndi chiphaso chakubadwa waziwika ku boma. Zikusonyeza kuti mwanayo anabadwa tsiku lakuti, kusonyeza kuti mwanayo ukamawerekesa mzoti mwanayo ndeta ndi zaka mwakuti. Zimene ziso zimathandizira kunena kuti pakachitika milandu ina tekeze ngati yogwiririra chifukwa timathanza athu akukhuta amazatipempha kuti tatitufufuzirani tationerani mu system mwanu za mwanayo ali ndi zaka zingati. Umboni umakhala ku nkhani ya birth registration. Tikapasa information so that mwanayo anabadwa tsiku lakuti chaka chakuti, zimathandizira kuti iwo mlanduwo auyendese moyenerera. Chifukwa mwana akaganizidwa ngati kuti ndi wamkulu ndi kuti mlandu auweruza augamula ngati kuti mwana uja ndi wamkulu, koma akazindikira kuti mwanayo ndi wang'ono umboni ulipo amagamulanso moyenerera kuti zikomere mwana. Chabwino, zokambirana ndi zambiri kubasi mprogramu komanso ndi mauthenga amene akuchokera kwa anzathu amene akutsatira program ineyi pa kanema komanso pa online ngakhale pa wireless pomwe. Koma timafuna kuti timalize zonsezi kenako tiyambe kutenga mafunso. Timafuna tipite ku nkhani ina imene ndi yokhuza ndithu kalembera wa imfa. Ndondomeko yake ya kalembera wa imfayi imakhala yotani? Kalembera wa imfa imachitikira ku chipatala komanso pali imfa zina zoti zimachitikira pa khomo. Ndondomeko yake sinasiyani kwenikweni ndi ya kalembera wakubadwa. Imfa ikachitika ku chipatala kuja kuliso mafomu amene amafiridwa timati ma NR10. Imakhala fomu ndithu amene pamakhala ma details a munthu. Section 1 imeneyo ma details a malemwe amene watisiyayo. Pabwera section 2 pamene pamakhala kuti ma causes of death imene amene kauchita certify ndi doctor pa chipatalapo, specialist wa section imeneyo ya chipatala kumene munthu anamwalira. Ndi gawo lina lomalizira kamakhala kunena kuti kamakhala kuti akuoffice tigwise ntchito ngati kuchipatala kumene kwachitika imfa amene kataikepo stamp likabe dzina la malemu kuti azamakabwera ku office kwathu kumafunsa za death certificate o chiphaso cha imfa cha munthuyo azathe kuthandizidwa moyenerera. Ndefo zikachitika zovuta zija anthu amapasidwa mpata popeza zimakhati zovuta zozizimutsa
kuti akamaliza mwina mwambo oyika maliro akakhazikika bwinobwino amatha kubwera ku ofesi ya NRB. Akabwera ku ofesi ya NRB amabweresa kasilipi kaja kumwe manena fomu ngoti unfortunately sitinatenge fomu uyo amatenga kasilipi kaja kubweretsa fwa pamakhala dzina la malemu ndeti macheka mu system foti mafomu wa information imalowetsedwera ku chipatala konko zipatala zikulu ma district hospital ni ma central hospital kuli machine yathu omwe amalowetsera information imeneyo tengo dama apasa kasilipi kaja kuti akapitano ku ofesi ya NRB makamaka ya paboma amakapereka kasilipi kaja ndikuona kuti awadi analembetsedwa kena kwa matulusira death certificate komano fomu yomenika kuti ikhale ndi information yokwanira pali information yomwe makhala pa fomu palina yoti ndi mandatory munthu alisa ameneka kuti amakakamizidwa kuti imene yokha ayike dzina la munthu la malemu lero kuyamba dzina loyamba kena ku dzina la bambo kodi malemu anali wamkazi kapena wamamuna malemu uyu anabadwa liti chifukwa mayina athu amafanana pena Malawi chifukwa zithauteka kuti mwalemba dzina mu system kucheka likutuluka ano ndoti muna certificate ya munthu wina ndi pali gawo linanso pamakhala information ya makolo dzina la makolo amalemu anali ndani dzina la bambo la mayi anali ndani amalemu amene waperekera umboni kuti munthu atisiya ndi ndani amene kakuti asainire ayike phone number yake ndimene zimakhalira ndeti abale akabwera ku ofesi yathu ya NRB anena kuti ife timazafuna death certificate wachiphaso cha imfa cha munthu uyu timacheka mu system pamene pakati yalowesedwa pamangokhala ma stages pang'ono kuti mina achidwe finalize ku ofesi certificate imaprinted. Kumudzi kuja zilinso mene ndithu amachitira mafumu mwachisanzo mene munafotokozera za birth certificate zichi ndondomeko yake tingati ndiyo mweyo beko maisiyana sinanga kulibe machine ndeti akamwalira akuyenera kuti akaziwitsa mfumu anthu amene akhudzidwa ndi imfa ija zimatengera kunena kuti iwo apepukidwa liti kuti athe kuyamba nokulongosola za chiphaso cha imfa ndi akapepukidwa kwa mfumu kuja kumayikidwanso mafumu timati ma 10RC amene ali a community famasiyana pang'ono fasina ngangati wamwalira kumudzi kulibe doctor sangachite certify uje sanganenenso cause of death ndama section imeneyo pa form imeneyo yomwe mapita kumudzi palibepo ndakafira information ija ama isiya mafomu aja kwa atiye ndenda amene amayeneka kuti ife tikayenderanso NRB timakatolera mafomu aja komano timaonesesa kuti tikamakatolera mafomu aja china chimene nayiwala kunena kuti tikamatolera mafomu aja pameneka pakhale ID chiphaso cha unzika cha malemu timatengera limodzi koma kwakhala ku chipatala sitimachiyitanisa nthawi yomweyo komano akabwera ku office timachifunanso chiphaso cha unzika chija pali zifukwa zake chimene timachifunira mufotokoza ngati chifukwa atifotokoza timene anthu sinangakweneka kuti adziwe chifukwa chake ndichonena kuti munthu wamwalira watisiya zimapezeka kuti anthu amagwirisa ntchito chiphaso cha unzika cha malemu chija ena amatha kuchigwirisa ntchito kuti achite nawo benefit za AIP dzina linali mu dzina la bambo olo mu dzina la mayi watisiya anali kakasititani akuyenda ndi chiphaso chija koma munthu oti anatani anamwalira ndefe timatenga kuti system iziwitse kunena kuti munthu uyu salinso moyo chifukwa imachita freeze information ya munthu uja ngemasonyeza kuti munthu ena atafuna kuti ayiseseka kutandani ibweresa ndithu isonyeza red flag kunena kuti ayi munthu uyu ndekuti anatani anamwalira ndekuti wina ulatachitola chiphaso chija sichingagwirenso ntchito chifukwa chonena kuti system yathu ikusonyeza kuti munthu anamwalira. Mpofunika manji kuti death certificate imeneyi izikhalapo chitupa chimenechi cha imfachi chitupa chimenechi nchofunika ndithu koyamba monga analongosolera madamuwa amalembapo munthu akamwalira kuchipatala amalembapo cause of death kapati kamene ka section B ka cause of death kamachotsedwa pa fomu paja ndikukasungidwa ndi anzathu achipatala iwo amapanga compile mafomu amabwesa pamodzi mafomu onse amene azaifa zimene zalembedwa ndi amakhala ndi njira zawo zolowetsera mumashini mwawo kuti adziwe kuti mkuderako anthu ambiri akumwalira nthenda yakuti zimene zizinzofunikira kwambiri ngati pali nthenda ina imene ikutitengera achibale athu boma limene lichitepo kanthu
nthawi zambiri mupeza zokuti anthu akumwalira ndi nthenda yokuti ikanatha kupeweka kapena akumwalira pa msinkhu wokuti waung'ono kwambiri monga momwe tikumamvera kuti kudera kwakuti kuchitika ngozi zambiri za njinga ya moto imeneyo ndi kuti boma likuyenera lichitepo kanthu ukudera uku anthu ambiri akudwala malungo kudera uku anthu ambiri akudwala kolera ma cause of death aja boma limakhala likutolera ndiye kuti ikamapanga ma interventions zosiyanasiyana kuti tichitepo kanthu ku nduna za umoyo amagwiritsa ntchito information imeneja chifukwa choti tikumalemba imfa panopa aboma akumatha kudziwa kuti apapa miyezi yapitayi anthu amene azipha ndi ochuluka chonchi komanso akuchokera dera ili ndiye kuti tikumatha kulumikiza kuti tingachitepo chani nchifukwa tikumalemba imfa tikutha kumadziwa zoti nthenda yakuti ndimene kuti tengera kwambiri azibambo tichitepo chani ndi anthu amene akumwalira kuyambira zaka izi kupita zaka izi so amatha kumapanga analyze chonchija ndiye kuti tikhoza kuchitapo kanthu pa zinthu zimene zikutivuta chifukwa vuto kupanda kulipanga define simungalithetsa yetu ndiye kalembera wa imfa ndofunikira choncho komanso anthu otsalaja amatha kuchigwisa ntchito chiphaso chicha ngati munthu anali ndi akaunti ku banki amatha kupita ndi death certificate kuti ife abambo athu anali ndi akaunti kuno mayi athu anali ndi akaunti kuno titseke akaunti manager chuma chithandizire ana otani otsala ma Airtel Money ndi zina zotero insurance pension yakuntchito zimatha kupangidwa transfer malo amene zimatha kupangidwa transfer gwisa ntchito death certificate ija chifukwa simungangoyankhula ndi pakamwa kuti munthu wamwalira mayenera muonetse umboni wake ndi death certificate iyo ndimafuna ndingo machita chidi kwambiri ndi zimene mwafotokoza kuti uthenga umene wamene information imene imagwiritsidwa ntchito ndithu kudziwa kuti amene matenda amene akutivuta ndi awa information imene ndi yaboma kapena munthu ngati ine nditha kuyipeza ndingaloti information imene ndi yaboma kuyipeza kwake ndikuti pokhapokha kuti yatulutsidwa ndi boma kuti yatulutsidwa anthu akuyeneka kuti aziwe koma ndondomeko ilipo ndithu kuti bungwe la NRB mothandizana ndi ANSO ndi Ministry of Health ndi amene amakhala akuona za ma statistics okhuza nambala ya anthu omwalira komanso ma causes of death yo komanso pompano timatulusa tikuti birth and death registration bulletin imene imazungulira across ma government agencies osiyanasiyana koma panopa kutulukaso vital statistics report ndiyoti imeneyoyo ikhalano ndi information yonseija kuti anthu information imene takhati kutolera ikuonetsa izi ndikuti zitulutsa ma vital statistics report chifukwa chokuti information imene ikubwera panopa tayamba kudziwa kuti komwe kwabadwa ana ambiri ndi dera ili komwe kwamwalira anthu ambiri ndi dera ili uku nthenda yakuti ndimene ikuvuta kukalonga nthenda yakuti ikuvuta kunchinji nthenda yakuti ikuvuta chifukwa anthu ambiri amene amwalira alembetsa nthendayi ndi pamene papatizitha kuti tikhala boma ndithu lotsogola lomatha kudziwa mavuto athu ndi kuwapanga sovu nthawi yabwino chabwino tisanapite ku nkhani yokhuza ndithu za marriage certificate timafuna kuti tipumire kaye pang'ono komanso tili mauthenga ambiri apa amene akutumiza amene akumvera program ineyi komanso amene akuonera tili pa Zodiac Television, Zodiac Radio komanso Zodiac Online. Namba yathu ndi 0991158841 ndipo mukatumiza uthenga tiwerenga mpulogalamu uyi koma tipumire kaye pang'ono.
aninso program ya nzika yotsogola ndi NRB imene ndi program imene makufikani lachiwiri lonse kuyambira 5 koloko mpaka 6 koloko. Cholinga nchakuti timvetsetse ntchito zimene bungwe la National Registration Bureau limagwira, ndipo ndikhulupirira ndithu kuti nanenso ndaphunzirapo zambiri kudzera program imene ifati mwangomva kuti NRB khanga ntchito ndiyochuluka kwambiri mtenje ndakholera kumene kunanga muyang'ane za death certificate, muyang'ane za birth, tipite kunkhani ya marriage certificate imene imayenda bwanji. Chabwino, bungwe la NRB linakhazikitsidwa ndi malamulo. Malamulo ake timati National Registration Act, malamulo a 2010. Malamulo menemo anatilamula kuti kukhazikitsidwa bungwe la NRB, ndipo bungwelo ndi limene lizichita kalembera wakubadwa, lizichita kalembera wachaunzika, lizichita kalembera wa imfa, lizichita so kalembera wa mabanja. Mwaoneti ndiye kuti zonse zimene NRB kuchita zikulamulidwa ndi lamulo limenelo Registration Act, ndi imene imatipasa imati mandated, imatipasa mphamvu kuti ifeyo ndamene tizichita kalembera ameneyo. Ndiye malamulo mmene momo chifukwa choti anatilamula kuti tizichita kalembera wa mawanja, tinali kuti tikupanga ma processes okonzekera kuti titenge mphamvu imeneyi kuchokera kwa anzathu a registrar general, chifukwa ndi amene anapasidwa mphamvu mbuyomo, ndi amene amagwira ntchito imeneyi. Ndi pakali pano NRB sinayambe kuchita kalembera wa mabanja yayi, koma tikukonzekera zili pa advanced stage ndithu kuti tiyambe tipange handover from registrar general monga momwe malamulo akutilamulira kuti tizikhala ndi ntchito yonseyi. Ndiye ku NRB kuli ma section ngati awiri akuluakulu. Koyamba timati civil registration and vital statistics, CRVS. Kumeneko ndi kumene kuli a birth registration, death registration ndi marriage registration. Ndiye kuli section ina ya national identification, ndi imene nokuli za national ID. Ndiye kuti kuli section iyo saini mabwana ake amene amayang'anira, ndi kuliso maofisa amene amathandizira kuti mbali iliyonse mbali zonse zigwira ntchito bwino ndithu. Ndiye polisi munayambe ntchito tipitirize kuyamba kufusabe mafunso kuti zambiri zikachitika ndithu tibwera nazo ndithu kuti muzamve zambiri za marriage registration. Mwina tionepo mafunso osiyanasiyana amene akutumiza, amene akumvera komanso kuonera program imeneyi. Nkhulupirira kuti funso limene mwali yankhakale sanatilembere kuti dzina ndani, koma namba yawo ni 0999716433 akuti NRB officers on the panel should quote specific provisions in the National Registration Act to be systematic in the presentation. Nkhulupirira kuti nkhani imene mwayikambapo kuti sizingatheke kuti munthu akalembetse pa nthawi yobadwa kuti aziyendera chiphaso chomwecho moyo wake onse. Ine Maxwell Makocho ku area 49 kumene kuno ku New Gulliver. Ndipo Tamara akuti ndimafuna nawo nditapangisa chiphaso 2019, ndinabadwa 2003 koma ID yanga anayilemba 2002. Kodi nzotheka ukasinthisa? Chabwino tangoyerenga mmene kutengawo wabwerera. Mwati anabadwa akuti anabadwa tingowerengaso akuti anabadwa chiphaso, anapangisa chiphaso 2019, anabadwa 2003 koma ID yawo analembetsa mu 2002. Chabwino uthenga umene ndithu wabwerera. Ndipo palinso uthenga wina akuti kodi i birth certificate ndi death certificate imatenga nthawi yayitali bwanji? Zimatenganso nthawi ngati imene zikuchedwera ziphaso zakuzika? Nkhulupirira ndithu kuti mauthenga ena ndi mauthenga ndithu amene mwina sakugwirizana kwambiri ndi nkhaniyi, mwina tikupaseni mpata kuti muyankheko kaye nkhani zimenezi. Chabwino akuti why not use birth certificate kungogwisa ntchito chiphaso chakubadwa, kungobadwa chomwechi mpaka moyo wako wonse. Chomwe chikuchitika ndi choti koyamba tikulamulidwa ndi malamulo kuti munthu akabadwa timulembe timpase birth certificate, akafika zaka 16 timpase ID, kenako akazamwalira tizampase death certificate. Chomwe malamulo amapangira zimenezi ndi chifukwa chokuti munthu akakhala ndi birth certificate chimangokhala chiphaso ka certificate
certificate choncho pamakhala dzina lake tsiku lobadwa sipamakhala nkhope kapena china ichonse chomuzindikirisa chimene timati ma biometrics. Komano akabwera kuzapangisa chiphaso cha unzika ndiye timajambula nkhope, timajambula ma fingerprints zalazi kuti timusiyanise ndi anthu ena. Ndiye ndifake munthu amafunika abwerebe azajambulise. Komanso chikamapanga expire azapanga renew cholinga chokuti nkhope yake kusintha tizikhala ni nkhope ya panopa osati nkhope ya kalekale yayi komanso tizidziwa kuti munthu adakali moyo. Ndiye system imene inapangidwa ndi malamulo ndi cholinga chokuti chiphaso cha unzikachi pazikhala ngati security documented ndi mbaliso imodzi ya chitetezo cha dziko chifukwa munthu timatha kumpeza mosavuta chifukwa ndi chiphaso cha unzika. Chabwino panalinso ndithu funso lina khupira kuti mena kapena ntinje mufuna kuti I think linalokhuza kuti kusintha zaka pa chiphaso tingakhabe sinanga wafunsaid pamalamulo sitimayeneka kuti tisinthe information ya munthu ngati munthu uyo yekha anachita provide information imeneyo. Pa fomu iliyonse ya fomu yoti ufuna ukhale ndi chiphaso cha unzika, fomu yoti ufuna ukhale ndi chiphaso cha kubadwa, fomu yomwe ufuna kuti patuluke chiphaso cha imfa, pamalembedwa ndithu pali section omwe malembedwa ya 43 yonena kuti munthu sakuyeneka kupereka umboni wabodza. Ndi munthu wapereka information wasainira wavomereza chiphaso chatuluka akubwera kuti izi sizakazanga zimachitika koma tikacheka mu system chifukwa timachita scan itu mafomu aji ndi mu system tikacheka timapeza kuti munthu analemba yekha wasainira wavomereza kuti ndi information yanga zimenezo sitingalole kusintha. Komano ngati ifeyo popeza timalowesa information ndife anthu pamatha kukhalapo typo error amene timalola tikacheka mu system tikaona kuti tinakwisadi ndife timatha kwasinthira kuti akhale ndi zaka zoyenerera amene undayankhe choncho. Chabwino. Indeed. Augustine ku Lilongwe akuti mwana wanga anabadwa pa 15 May 2000 makamaka 2022 koma mpaka pano birth certificate yake sinatuluke. Kodi akufulumira kutuluka ndatsopano akalefe aziyendabe pa pesi yakaleyo. Chabwino atero Augustine funso linali poti ndi nkhani imene tiyopita ku NRB ati why is that expiry date ya ID ikumasiyana kuti wina 1 year 2 years others up to 6 years. What criteria is used to decide on this? Benjamin Zulu ku area 49 umene ndi ku Galiva. Ine ndi Hophiri ku Kasungu. Funso langa ndiloti kodi ikakhala nkhani ya amendment ya dzina kuti lifanane ndi la birth certificate kodi mmalipiritsa chifukwa alipo mabwana ena amakana kutithandiza koma amafuna ndalama kuti atithandize. Ndipo Tendai ku Mzuzu akuti ndizotheka kupanga ID uli mzaka 15 koma mawala ake ukwanitsa 16. Kupita ndithu limautenga metandira pakadali pano ndamene. Ndiyankha kumbali ya chiphaso chimene chakubadwa chimene chachedwa ndi nkhani ya expiry date. Madam ayankha nkhani ya change of name komanso kuti zimakhala bwanji munthu wako api akauza kuti apereke ndalama achitepo bwanji. Komanso panali funso lina lokhuza kuti zimatenga nthawi itali bwanji. Zimatenga nthawi itali bwanji birth certificate zikulunjikanso ndi awakudandaula kuti chawo chachedwa. Chiphaso chakubadwa chimene utenga 7 days. Panopa mavuto amene timakumana nawo kuzaunzikazi kuti zimachedwa ku birth registration ndi ku death registration mavuto amene ukulibe within a week kuti zavutitsitsa wiki yonse imakauti network ndiyoti inavuta koma siku lomwelo munthu amatha kutenga chiphaso chakubadwa amatha kutenga chiphaso cha imfa. Ndifake tikunena kuti pali zipatala zina ngati kubwayira ndi kwina kote kokuti ukamatuluka chipatala umakhala kuti birth certificate yako yatuluka. Ndiye ngati chiphaso chimenechi anzathu amene amakayikira kuti chimakhala nthawi itali bwanji chisanatuluke iwo wasakayikire akangolembetsa within 1 week nthawi zambiri akhoza kubwera nacho chiphasocho kuti chili ready. So angoyenera ngati ali munthu wamkulu oti ali ndi chiphaso cha unzika abwere ndi chiphaso cha unzikacho azapangisa birth certificate bwinobwino. Komanso
amene akuti analembetsa 15 May 2022 zimene zonse zodabwitsa chifukwa choti chimenera kukhala kuti chiphaso chatuluka akuyenera abwere ndi kalisiti kaja tinapatsa kaja abwere nacho ku ofisi ya NRB yomwe anayo pafupi azitizawathandiza akhale ndi birth certificate chifukwa ndi ufulu wa mwana aliyense kukhala ndi birth certificate. Madam ndikukhulupirira kuti mwina ntenje mukuyankha pali funso lina ndithu limene afunsa amene atumizira uthenga wa pa WhatsApp sanatitumizire dzina awo koma kufunsa kuti pali maboma ena amene ali mphepete mwa dziko lino ndi dziko la Mozambique kapena Zambia ndipo anthu ameneko amabwera kuzapeza chithandizo kuzipatala kodi amene amapasanso ma birth certificate ndiyambe kamba kaikuyankha funso yambiri ali jala amendment panafunsidwa funso lokhuza amendment of names ankhani imeneyi ifeso ikumati anthu akumabwera kwambiri komano amene amakonza zosintha mayina ndi ya OPC, Office of President and Cabinet. Kuli act ya Change of Name Act chaka chake kuma ndangoiwa imene ndimene imapereka mphamvu kuti munthu atha kusintha dzina koma posintha dzina olopofuna kuonjezera dzina olokuchosa dzina akuyeneka kutenga ndondomeko imene imayambira kwa DC amene kuti apite kwa DC boma lina lilonse kuli office ya DC apite kwa DC amakachita apply amafira form amauzidwa kuti apite kuma newspaper ngati kuziwisano anthu kuti ineyo ndikusintha dzina ine nali Patricia Mtenje pano ndifuna ndikhale mere chiphaso akachoka pamene amapita ku OPC kena kwa OPC aja amachita rifa zinthu zija noti pali akuti afuna kusintha dzina amudziwa kuti amafufuza akusintha dzina chifukwa chani mwina wapanga munthu zina zake tuzosayenera ndama akaona kuti munthu uja ali clean amalembera swa ku OPC kunena kuti aife munthu tamufufuza tamupeza kuti ali bwinobwino aku OPC aja amasindikiza mayina aja mati gazeti amachita compile list ya mayina anthu amene afuna kusintha mayina pakana gazeti zatuluke imakasainidwa ndi president anthu aja amauzidwa kuti azikacheka ku government press ndikumene ino amasindikiza magazeti aja ikatuluka amauzidwa kuti yatuluka apereka payment imene amapereka I think 1000 akapereka ife amatibweresera office kwathu kuti amabweresa no gazeti ndi pamene ife tingasinthe dzina la munthu koma sinangakuona kuti ife timapanga zakalembera twambira mabwera ku office kuti imwe ndisinthire mayina awa dzina langa ali kusiyana pa certificate pali dzina lanji pa ID pali dzina lanji koma munthu yemweyo tu ndamene amapereka mayina awo akulemba maiso form 4 akulemba dzina lina akulembesa ID akulemba dzina lina ndezimezi umakhangati ana wakatenga ku university akumakumana ndizokhoma zambiri ndakaona kuti mina sizikuyenda amaona kuti mwina office yathu sikufuna kuwathandiza koma pena pakakhala kuti mwina ndi era chabe yoti yachitika dzina la mwana kuti mwina lakonzedwa kulipira kumakhalapo payment ilipo ya amendment into 2500 koma kakhala azimayi onena kuti ndi apabanja munthu wakwatiwa akufuna kuise ntchito sane miyamuna ake sitingamukanize amabwesa marriage certificate akabwesa marriage certificate ndimene timagwisa ntchito ngati umboni kuti yakusintha dzina chifukwa chokuti wakwatiwa ndi akuti ndesane mwija imachita pie pa national ID amakalipira 5000 kumano kakhala kulipira kwina mwina koposera mafi awo ndi imene makhala mwina ndikhanina kuti munthu mwina nangofuna kungwajira koma mafi yake ndi 25 kakhala kuchita edit ngati ujanafusa ya cha ni mafoto za chaka chobadwa and 5000 kwa munthu amene akuzasinthisa dzina ifwa cha ukwati olowabweresa gazeti amene amauzidwa kuti akalipira 5000 ndipo amayilipira ku treasury cashier ifanira business timalandira cash amayilipira ku treasury cashier kumene kumalowa ndalama za boma chabwino ndikupira nditumina mafunso onse amene analipo ana amene abadwa kuzipatala za boma kumalawi kuno kwa makolo awo siya mdziko muno angobwera kuzasaka chithandizo cha zipatala zathu ndiye kuti tipachatana mbuyo mukuti birth registration ndi yaulere komanso ndi yawina aliyense amene abadwa mdzikomo kwanza anthu amene athawa nkhondo abwera kuno kuza mwana wangu kubadwira kuno amalandira birth certificate koma kusiyana kwake ndi kwakuti ngati munthu ali wakunja birth certificate yake simaonetsa national ID number
ndiye kuti timakhala sitinamulowetse mukaundula wachani wa nzika amene wangokhala ndi mukaundula wakubadwa chifukwa choti mwana lesa amene wabadwa tikuyenera timpatse birth certificate koma amene ali kumaboda awa akabwera mwana wawo ndi kubadwa amayenera ndi birth certificate ya ku Malawi koma yopanda national ID number kusonyeza kuti wangobadwira kuno koma ndi wa dziko linalo chabwino ndikuona ndithu kuti nthawi yathu ikutha mwina kumaliza penipeni timalize motani tiyambe ndamtenje anthu tinguwalimbikisa kuti azoti atakufuna chiphaso chakubadwa abwere ku ofesi ya NRB azathandizidwa moyenerera komanso makolo amene sakudziwa kuti timapanga za ziphaso akuyeneka ndithu ana amene ali nawo kali ku primary standard 1 standard 2 3 kali 8 form 1 sanakwanise zaka 16 akuyeneka kuti abwere azapase ziphaso azathe kupeza ziphaso za nawo ndicho linga choti anawo atetezedwe maufulu wawo azikhala otetezedwa asazanong'oneze bondo ichina chake chitachitika chosayenerera pamoyo wa mwana wawo. Mumaliza banja kulea chabwino ndangokumbukira kuti panali funso la ma expiry date kuti apa chiphaso cha nzika amasiyana chomwe chimachitika ndigolongosola mwa changu ndi nthawi munthu amalembetsa ndi zaka 16 amapasidwa zaka 10 kuti chizapange expire ndi zaka 26 kwa munthu jangati walembesa zaka ali zaka 18 ndiye kuti waziduleka zaka ziwiri kwasala kwina ku zaka 8 ndiye kuti mpasa zaka 8 ngati walembesa ndi zaka 24 ndiye kuti naita sala zaka ziwiri ndiye ngati niyo chiphaso chinachita sala zaka ziwiri ndiye kuti munayi ndi zaka 24 34 44 choncho mukawerengesa muona kuti chiphaso cha unzika chimapanga calculate chokha sana musale munthu wina aliyese ndiye kuti explanation yake ndi imeneyo koma mukapangitsaso chikupasani zaka 10 mawanga omaliza ndokuti kalembera kubadwa ndofunikira kwambiri dziko lathu likakhala kuti ana onse tikuwalemba imfa zonse tikuzilemba zonsezi zitithandiza kuti tifike vision yathu ya 2063 ija chifukwa tikamadziwa manambala athu mene alili tizitha kupanga plani chitukuko chathu ndiye chonde tilembetse osatengera kuti ndife akuti tilembetse ndithu kaundula wakubadwa pakachitika imfa tilembetse imfayo komanso chomaliza tizidziwana mayina chifukwa choti mukamati mayi yanga ndimangoti ndi mayi yanga nthawi yolembetsa zimazavuta ulibe dzina lokuti ulembetse komanso amuna anga ena sadziwa dzina lawo timangoti aphiriwo adziweni dzina lawo cholinga choti polembetsa kubadwa muzatchule bwinobwino dzina komanso zonsezi tikunenazi zimafunikira national ID chifukwa mayina amene mmalembetsa amakhala pa chiphaso cha unzika. Tirekeze pamenepo program yathu ya nzika yotsogola ndi NRB lero tinali nda Janet Kuleya kuchokera ku NRB yoanda Civic Education Officer komanso naenda Patricia Ntenje Principal Registration Officer ku NRB takambirana nkhani ndithu yokuza kalembera wakubadwa komanso wa imfa ngakhalenso wa banja amene ndithu akhale akuyamba posachedwapa ndikuthokozeni mwapadera kwambiri kuti tinali limodzi program uyi komanso nthokoze onse amene atumiza mauthenga osiyanasiyana kufunsa mafunso tikupempheni kuti tiyende zifunsabe mafunso amenewo chifukwa zofunika tikuyenera ndithu kuti tidziwe kuti National Registration Bureau ntchito zake magwira motani mpaka tikumanenso sabata ya malo manzanga onse ine ndine chance moza banda lufuneni madzulo kopambana.